Halang ko. Na tami. Hithi dam rai pu. Oh, kalang ma. Ha, ha, chenam rai lang pu. Oi, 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 oi. To, tip helo, dam tha ne ta pu hem chepale la ho. Kalang ma. To, tip ta. Oh, ni. Ni? Nang bang do ma ho? Do, man ho. Man ni ik ma, bangoi jo pu nang tha ik. Pini akam ma ik nang ni ke ve. Akam ave ni kijui. Neli mehai aphan bojar si tong thini. Nang ma. Sitame neliphan nang kidikang ke. Lahe. Neli mehai komat akorjang aphan ne bike ketha pon ardi keme so kali. Neli kenangli ma pu he. Ne mehai anung akorjang ke bamdun pring. Neli anak ke hangun ta nangthak theni. Bang si nang to neli pitong vi thekji ne ke i. Dam thulang ni te. Oi to. Ta lake neli mehai anut kaprek kali. Oi, Sarpi. Sarpi. Nalo. Oh, oh, oh. Tu pa lo. Jo, Sarpi han man lo. Langdung nangvan lo yo. Ok ta nangvanpi lo yo. Ak ok lo. Ko birik asar ta nangvanpi lo yo. Asar ahormu ta nangvanpi lo. Yo. Lake alu lo, piyaj lo yo. Biscuit ke van mo jalo Sarpi. Poisa ta ke dorde lo ke. Chalo Sarpi nang turpong jong ke. Totsu ke. Ne lahai ra hithi pen han nangvanpi tang le. Ason ason ke nangvanpi. Nephan si turpong jong pu ha. Komarlo so pen he nang bojar kedo ihivit ihivit pulo. Komat nangthanlo. Nangthan tha purelo. Ne ik habe si nangkethanlo, ne ik habe nangthekdun long pu ke. Bangso habe aphan chetong chetong ta tovar beng si chetong ke. Ha hithi ke nanglidundedet ke. Ha hithi along theklongle. Bangso habe alam si karjulo he. An alam hoi ketang aphan si. Laso bangso habe ante arsi hu dak Teron hem ta pinangso pachekak daklo thang Sarpi. Lam hoidun hadak ta. Nangthapon longle pura si metang tha. Thapon longle ti Sarpi, good puni jo. An nangkanghan pile nangseng ke-oi ke, pusi nangphan nangju than theklang mane. Changkeng ta ne thekthe, pisi nangseng ke-oi ma he. God promise nangkanghan nangphan ne. God promise nangkanghan nangphan ne. Nephan kanghon do pura si metang thate. God promise nangkanghan nangphan ne. God promise nangkanghan nangphan ne. ये दोस्ती हम नहीं छोड़ेंगे, छोड़ेंगे दम मगर तेरा साथ ना छोड़ेंगे। ऐ दोस्ती। Hey! lo. Dak alom asan choman ke agaonbura. Malo nephan nangpuji abang. Nephan ke nangpu abang avelo. Ne helo. Ne ajat ta thek. Hindi ta thek. English ta thek. Okhomia ta thek. Nepali alam ta thek. Karbi alam ta thek. Malo nephan nangpu. O gaonbura, nangli bang do ho. O gaonbura, nangli bang do ma ho? O, do ho, komatlo ho? Pu bang tha ho, bang oi. O, Rongpi saho ko. O, kalang gaonbura ho. O, lapu ingni tha ho. Oi, to ni ta ta ta. Kopine athe sodak doma, ma kopi ma nangli kevang ho? Ave gaonbura, le nang jui. Jui bom vang bom, ma pu nanglu chok. Ba gaonbura, nangli ke hem chikim pangcheng loklo bo jo. O, lapu henlo jo, sap sap sup. An jok ta la eprong an avelang, thangta avelang. Oi, oi, oi. Budhi ta thek ong ong he gaonbura. Nanglitum kadokave kerap kedo penlo. Oh. Neli ta pangcheng ta prangpo. La non ningkan ni mi nanglelo puta he. Neli ta ita pangchengpo. Oh. Neli ke ita ke longle thelo. Oh. La hem hopret kim non thor thor pon vet pu. Oh. Pi sahu. Chok, ok, chok, chok, chok. Thangthe, thangthe, thangthe. Neli ta la non puja rui he. Pine hem kimi tame, dang dang phli namdelang gaonbura. Oh, to, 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 melo. Sarpi ta kedam kevang siksak onglo. Lapen la non pine detlo pulotangte hem ta kimpo. La ting en eja he. Ekdom pachiklam dir jar he. Oh, dhalai jar. Oh, lason jarlo. Oh, oh. Ekdom kim tanpo gaonbura. Ba, nangli ke thekthu ong he bong. Oi, lapusi klemdun pathap pathup lo tini jo. Nangli ke hem tengpet si kikimpo. Anke nangli ke kimjok ha, la jongsi kimdetlo pute kaprek ke kim nangnelo ke. Kemang dong ke lapulo. Sakuri bakuri puta thekdunde neli ke he. La business abang pute, e-ok epran chelar thor akam hi klem ni neli ke business ke. Oh, nelitum detlo hem tengpet kedeng ke kikimdun thektheji ke ho, nelitum ke ave. Dak along ke hem tengpet kekim ta kim abang avepin nangle Rongpi sahu. Oh, nangli lason jongsi pangcheng thekserlo pute. Mesenlo. Lalo. Kalang lo gaonbura, nang nangpudun ta. Neli ke he gaonbura. La pining keklem asok pen chepho phechoji pusi. Atumi dik ta neli marketing pen he. Sang bosta thom van-etlo. Oh. La alangli ke budhi do-ikpik ke. Pusi klemdunbomlo ni. Oh, melo, melo. Mesenlo. Lason la thek atum do nangji. Oh, kalang ahoklo, la ke dovek nangji, rong isi pen inut le inut ke do nangji. Do nangji. Mo nelitum ta dorde pusi gaonbura pu jo, nelitum ke sang ke dorde dokok ti lasi. Mo nelitum neli seta me nangchoramji ho. Vang tame ni, vang tame. Pulo, gaonbura parjang tangpo ho, chenam chinu. Lai. Oh. To, to, to. Neli kedam nangji akam dopik lang ho. To, to, to. Deni ho. Oi, to. Oni, ne hem asor vangve ma dak ho? Vang, pamuhet ke vang ke ladak ho. Oh, ne, ingni tha to, ajat chethan ta, chethan nang ho, ingni tha aphrang. Nang pine kam amun ho kevang? Oi tini, ne hem asor aphan poisa tame, sang tame, hang dam tha pu, dove pe osomar aphan an pimo ve. Oh. Muhet ke vang. Oh. Pamo vang, anke hedi, dak netum aphan nangthan kangke. Sang ta bag thom van-etlo, ako lapen hem ta, hem cherneng si kimji pu. Ita hem si kimji pusi ladak kaningje kang. Netum ining karongdun onglo. Lasi neke sang ta nephan ta nangparam tha de, o sahep. Mai bong nang neke nam thek-ong he, thek-ong he pusi neke kechepudunlo. Oh, thang ta avelo. Kadang ta gari ta hedi dang phli si kedam mi tang ho. Nani ke chomo ave, osomar aphan ne ke-an pimo ave le ni, kona hem charning si kekim pu ma, kona gari si kenyak kenam pu ma. Oi, neke kechepudun lang. Mai nangli ke sang van-o ke nelitum ke ene si gaonbura hem, netum ahem ke kaita sang kachimit do, sang kedorde do pusi sang nangchoramdun-ik lang de pusi neke kepudun lang ke ma bong. Oh. Mai ka la Rongpi sang ahut ta lapu-an si kaningje thap. Ho ladak Teron hem ta lason angthak. Ho gari pen tovar suding kehang thap hang phru. Ha kachechok mata do. Nongve ke la alanglitum an aphan seme hangpetpo dak lam thanai langbon. O Sarding, dak vang tho. Pilo, gaonbura kehai ho. Jo, alam ke lapulo. Ladak itum arong keklem kedam kechokche atum dopik. Lasi non mahu la Rongpi sang ho. Lapen ke hala Kangri. Lapen inut dolang ho, amen Habe. Labang kethom aphan non mahang tha da. To, hang nampo, gaonbura kehai ho. Da, damnon da. Pine akam ma gaonbura ho, nangkehang ho. Pine akam ma kali lo. Oh. Non ajo seme nanglitum aphan nangkehang nangkok abang ke alam so dak lo. Oh. Isi alam ke, mo nanglo nangli kevang ateng ke, non ka nangthan alam ateng kali detlo. Nangliphan nangtoi ke, nongve osomar aphan an pimo ave pusi nangliphan nangtoi mati. Sang hang damtha ba tangka seme ri damtha pusi nangliphan nangtoi ke. Nangli ke neli along abang ke, hemji kimji, gariji namji, lahai alam si thanrong. Aho alam nangli nangthan nangji, anke neli do-an ason seme nangpidun-ikpo ke. Lapu ke ilitum rong lapuson dolo le pudamte heno. Nangli dak dolo, anuttin ta lason ke chomathari. Nang Habe ta kechokche do, lasi non seme nangthan nangkok. Arnisi ta kopi ajoine lo mati. Nang ha Teron hem atum aphan lam hoi, thap hoi pru ma pachebohong ret. Pinangso pachechok, pachetheng, pachekajeng jang. La-an kechokche ke. Lapuson ke chomathari rong keseng ke lason ke henalo. Mo mo sa lason ke choklem le chomathari no. Ma pulo. Lapulo. Nang Kangri aphan ta nangkehang alamthe sodak dokok. Athe ke nang chomatha chokchepik. Rong angbong ali tovar kedam aling seme nang horjun, ningjun ling po kehang thap, kehang phru. Ha komat hem ke kitap keporhi atum ta doji. Ha mane hem ke keso ta doji. Arnisi ta nang hadak ali along si varvok pu, ahok bo. Ahok lo. Lason ke chomathari. Itum society angbong kedodun ke lapu kechokche-olo. Lasi abangphutin sitame lason chomatha thidet si keme. Ma pulo, kadokave itum pilo puji ho. Kalang lo. Kalang lo lake. Lason kechokchelo. Lasi mo non phi tame lason kechomatha rinot. Nelitum kechiplang si kechokchelo gaonbura kehai. Kalang lo. Kalang lo gaonbura kehai. Oh, to lapule methang methang kechokche chomatha re pen putheklo te mesen la di. Inut abang ke kachipindak lok, hai inut abang ke kangri lok, inut abang lam kehoi thap lok, lapu ke rong ke suli lelo. Kalang lo. Lasi kadokave mata nangparilo dei. Oi. Ining arlo kematha ke hoi helo pulo gaonbura kehai. Seta ining chekhang un-epo, hoidet titilo. Neli kechematha ta lapulo ti gaonbura kehai. Hor ta junjelo po. Jun ingtung arat po jun jundet. Ako rong ta hala lelo. Sarlang lelo. Pusita neli ning chekhang un-epo, sarlang arat titilo, khang arat titilo lasi. Non pen ke bor-ipo pusi neli ta kemathalo ti gaonbura kehai. Gaonbura kehai. Non kedamtang anta neli si chokchelo, lasi pining le apor nangli ingno tame biya nangchohanglo. Lasi ha bihek pen ta lelo to ma, neli ke phong chepindak det ma, tai ahok alam ningje thekthedetlo, nangpu ta chepindak verlo. Lasi non ne phrang kevang ilang anke kemeji aphan bor-i ponpo gaonbura. To non nanglitum dak chingrumlo, vanglo, nangchethan kanlo. Nangli ta ha bihek pen ta chepindak lok pulo. Pu alangli ta kangri lok pulo. Pu alangli ta kehoi thap lok pulo. Sitame nanglitum non abang ke klem khelo pu chechak replo pu mesenlo. Lasi rongsopi rongsothe kechokim ke rat atum anta mesen nangji. La mesenlo le pu tangte itum, ilitum kadokave rong isi atum anta mephunpo, me-etpo. Lasi ilitum ke kenangji. Ma pu pulo? Kenanglo. Kenanglo. Lahenlo ilitum akenangsot abang ke.